Pasobo awak balik ya senak yo jo kamin galau. Kaba minang garah lapau yo di sana yo nan sapupo biasonyo di sana. Nang garah tu sana jan sampai masuk ke dalam hati yo sana yo. Kalau nyo masuk di telingo suwo di sana, biar dikeluarkan di telingo kida yo di sana yo. Wah itu ceritanya sana. Nantulah mode garah tu yo pakai cek orang di sana yo. Nan garah tu hanya jok kecek orang kini sana ya. Hanya canda gurau ya. Nah, lumlah namanya kamin galau. Galau tu ya sana garah lapau ya. Kalau kamin tu kaba minang ya. Jadi nan cerita awak di sana ya. Kini awak masih bercerita tentang cerita si Karapai di sana ya. Nan si Karapai ko yo sedang dirantau orang kini sana yo di tanah Jawa lah kira-kiranya sana yo. Jadi waktu tu sana kehidupan yo sabana susah ya, sabana susah waktu tu. Kok ane dikakok di Karapai ko ndak boleh berhasil dari sana. Ronaldo nampak hasilnya yang signifikan yang menjanjikan itu di sana ya. Jadi kok mengalihnya lah susah kini sana, modal lah susah kurang. Sedang berfikir-fikir apalah karajo nang karanca, apalah bisnis nang kailok ya sana ya. Berjalan-jalan lah si Karapai ko sana ya, berjalan-jalan dan si di jalan. Sedang berjalan-jalan tu di sana ya. Nampaklah denyo tampek ya sana ya, tampek les. Kalau tidak salah itu tu tampek les bahasa Inggris ya sana ya. Berfikirlah si Karapai ko sinan sana. Aduh lo tampek les bahasa Inggris berarti bisa lo bahasa ko dileskan ko mah kecek si Karapai ko sana ya. Waktu tu sana timbullah pikiran denyo di sana ya. Nyo pengin lo membuka les ko. Tapi les nang kerancak bahasa nang kerancak keceknya sana ya. Kok les bahasa Inggris nyo ndak lepan dari bahasa Inggris sana ya. Les bahasa Jepang kecek orang ndak lepan dari. Pokok bahasa luar tu ndak pandai sana ya. Kalau bitulah kecek si Karapai den baik lo majal les bahasa Minang keceknya ya sana ya. Jadi lu nak dorang mah pikir sana. Lah si Karapai ko lah pikir lu nyongkak les bahasa Minang sana ya. Adi nyo betulan piti nyo liado sana ya. Nyo carilah tampek, nyo sewalah tampek untuk tampek les. Ya, dibuka lah biar merek gadang-gadang sana. Di sini menerima les bahasa Minang, saya biar merek ya sana. Ya, di tampek lesnya tu ya sana ya. Jadi lah nyo tunggulah sana ya. Orang akan mendaftar ya. Tu kira-kira sana mungkin berfikir sial orang akan mendaftar bahasa Minang saya sana ya. Tapi berkata tadi sana ya namanya cerita ya sana ya. Alah sebulan masuk berlalu di sana. Dan orang yang mendaftar ya ndak ada jua di sana ya. Lah masuklah bulan yang kedua di sana ya. Dan awak perlu ibayar ke sana ya. Masuk bulan kedua dan si Karapai ko buka les tu sana ya, tampek les lah masuk bulan kedua. Masuk bulan kedua yo lah waktu tu mendaftarlah surang orang di sana ya. Kalau ndak salahnya orang Jawa di sana ya. Orang Jawa ko nyo pengin bana mengenal bahasa Padang tu sana ya lebih dalam di sana ya. Cuma nyo belajar ke orang lain tu mah ndak mau dapet denyo di sana ya. Makanya nyo pun ndak banyak kenal je orang lain. Makanya nampaklah tampek les tu sana ya, tampek les khusus les mengajar bahasa Minang di sana ya, mendaftar lah nyo ke sana ya. Jadi lah mendaftar lah nyo orang ko sana si Karapai gurunya. Jadi di hari pertama di sana si Karapai ko menghajarkan kalimat ke orang ko. Tu agi nama saya lah orang ko sana ya, supaya nak akrab dipanggil lah orang ko si Akang ya sana ya, si Akang panggilannya sana ya, si Akang ya sana. Jadi si Akang ko lah belajar diajarlah dari si Karapai tadi bahasa Minang yang diajarkan pertama sana baru 2 kata ya sana ya. Kecek si Karapai
siakang tu kang. Bahasa Minang tu kalau buat tu bahasa Minangnya buat atau untuk tu dek kecek sikarapai ya. Jadi dek itu artinya buat atau untuk kecek sikarapai itu ya. Oh iya Pak, kecek siakang ko sana. Jadi sesudah tu jajalah di sikarapai ko kalimat untuk pengganti kata orang ya sana ya. Untuk laki-laki diajarnya kalimatnya berbunyi ang ya. Itu kalimat pengganti untuk kamu laki-laki atau ang. Sedangkan untuk kalimat perempuan, pengganti perempuan itu kau ya sana ya, kau. Kau. Bacaannya kau, tulisannya kau, bacaannya kau. Kecek sikarapai tadi. Jadilah pahamlah si akang tadi sana ya. Masuk ang itu untuk kamu. Untuk kamu laki-laki, kau untuk kamu perempuan. Jadi dek ang itu artinya untuk kamu laki-laki. Ini ko dek ang. Itu ya. Ini buat kamu laki-laki. Iko dek ang. Iko dek kau. Itu buat kamu perempuan. Itulah yang ditarang dek sikarapai itu sana ya. Jadi pahamlah si akang ko sana. Masuk itu bunyi kalimatnya ya. Tu hari pertama tu sana ya. Hari pertamanya aja kalimat dek, iko, ang, kau itu ya sana ya. Jadi dah mulailah pasti alahnya papa. Selah dek siakang tadi rumah sana dek sana ya. Jadi tentu ngan deskoyo berlanjut di sana ya. Nggak mungkin cik tu basuh dan dipelajarinya dah. Jadi sia karapai kon hari kedua atau hari ketiga di sana ya. Dia jalah dek si karapai ko ke siakang tadi. Kang, segala kalimat yang berbunyi ing itu dibaca ing. Kecek si karapai ya sana ya. Segala kalimat yang berbunyi ing dibaca ing. Ing kecek si karapai. Jadi siakang ku paham. Jadi sebuah kalimat yang dibaca yang terbaca ing akan berubah menjadi ing. Ya, contohnya kecek si karapai ya sana. Contohnya kuning. Kuning tu kalau bahasa Padangnya kunyang. Jadi ing tadi yang jadi kunyang. Begitu juga dengan kambing. Kambing dibaca kambiang, kecek si karapai itu sana ya. Begitu juga dengan kucing. Kucing dibaca kuciang. Dan seterusnya maling. Maling dibaca dengan maliang, kecek si karapai ko sana ya. Akhirnya lah mulailah mengerti si akang ko cik-cik sana ya. Masuk kalimat yang berbunyi ing tadi akan disebut menjadi yang. Percaya ya nak ya. Jadi ing tadi menjadi yang. Seperti kuning tadi menjadi kunyang. Seperti maliang menjadi maliang. Seperti kambing menjadi kambiang ya. Begitu seperti pusing menjadi pusiang ya sana ya. Jadi dah mulailah paham si akang ko bahasa Minang tu model tu ya sana ya. Jadi ing tu berubah bahasanya menjadi yang ya. Seperti maliang menjadi maliang ya sana ya. Jadi dah mulailah paham si akang ko ya sana ya. Mulailah nyema apa-apa kalimat tersebut ya sana. Jadi nyotari kan bah. Pelajaran akhir hari itu yo sampai di situ kalimat nan diajar si karapai. Tu hari besoknya sana ya. Hari besoknya pelajaran ko mulailah tahap tes atau uji coba yaitu mengulangi kalimat tu yo sana ya. Jadi tiba-tiba sudah ayah mulai paham si akang ko sana. Hari ketiga si akang ko tiba yang pengen mencuba menteskan apa yang didapatnya langsung ke gurunya tadi kasih karapai ko sana ya. Jalan tibanya masuk, Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Tuh sudahnya duduk pengecek si akang ko kancing deang Pak. Kecek si akang ko sana ya. Tak kaji si karapai. Kalera apa kecek ang kecek si karapai ko berang nu sana. Kancing deang Pak. Kecek si akang ko balik sana ya.
dah itu doh kecek si karapai yo kelera hang mah kecek si karapai geliang-geliang kepala sana. Bertanyalah si akang ko na sana yo. Pak, apa arti kelera tu pak? Kecek si akang ko dak tahu dah sana yo. Oh, si pak si karapai ko mulai paham di sana yo masuk si akang muka si akang ko tadi. Kancing tu kancing atau buah baju sebab memang cadikan buah baju ke kasih karapai ko sana. Nyagiakan buah baju kasih karapai ko sana. Patu sana nyagiakan mas tak tahu de si karapai ko buah baju si karapai ko sapeh de sana ya. Jadi dia gie buah baju dek sekang tadi kancing dia angpak mukasihnya ini kancing mupak buat engkau pak itu mukasihnya si karapai si akang ko sana ya. Jadi pahamlah si karapai ko masuk si akang ko salah menyabik kalimat di sana yo. Jadi awak dilatar lunsur mengecek kalera deang bala caronyo li dikecekkan itu kalimat nan buruk. Sagan lo nyo pulo nyo kecekkan salah kalera tu bahasa padangnya buku. Ya sana yo dikecek kalera ko buku. Jadi si akang ko menyangku buku tu kalera ya. Gitu dah sana ya mulailah pemahaman si akang masuk kalimat cik lagi sudah kadak ya. Nang kalera tu ni sangkonya buku yo sana ya. Jadi hari tu yo berlanjutlah les tu sana ya. Berlanjutlah les tu seperti biasanya kalimat-kalimat ajalah kalimat-kalimat nan lain dek si karapai ko kasih akang tadi ya sana ya. Jadi si hari itu satu hari sana ya. Si karapai ko sasudah manja ko tagage sana yo. Tagage nyo pulang nak pulang. Tagage nyo nak pulang, tagage nyo keluar dari ruangan tu. Sebabnya tagage nyo sana inyo sakit parui ya sana nak tahan nyo lido. Dari tadi lah nyo cuba manahan-nahan ya sana yo. Dek tagage di sana tinggallah bukunya. Tinggal bukunya di meja di sana yo. Sekang ko tahu sana ko. Sekang ko tahu dia ambil lah buku tadi dia si akang tu nyekajalah si karapai tadi. Pak, kelera bapak tinggal pak kecek si akang ko sana yo. Pak, kelera bapak tinggal pak kecek si akang ko. Tak kaju si karapai ko sana yo. Tapi baju di sana yo. Inyolah tak kecekkan masuk kelera tu buku yo sana yo. Jadi netarimo si kelera tu si karapai di sana yo. Terima kasih kang kecek si karapai kasih akang tu sana. Begitulah ceritanya kira-kira sana ya. Kalau salah memahami kalimat-kalimat ya sana ya. Jadi kalau salah memahami dan bisa salah persepsi dan bisa salah awak memandangnya ya ya. Jadi pandanglah sebuah kalimat dari sudut yang terbaik di sana ya. Hanya sekian yang dapat saya sampaikan di sana. Tak lebih dan tak kurang mohon maaf. Bakat baik itu di sana ya. Tak ada jarum dan jado gadiang yang tak rata di sana ya. Kok tak rata itu tak gadiang namanya sana. Sekali lagi di sana ambo mohon maaf kok terlonsong dek naik, kok tersinggung dek turun. Ya, tak ada kata lain ambo ucapkan mohon maaf di sana yang segadang-gadangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam kami galau sana. Salam. Assalamualaikum.